dilakukan Dekiki indah talayokan Jawa rantaunya narang Minang di Balia Pulau Angso Dua Malang lain malam nan indah tapi ciangkan siang nan indah tak kalaikan ranah Minang maon tambah yang ada putra bungsu buat Anda bareng Yul Henry. Spesial buat yang lagi menikmati hidangan. Jika di kana mandeh bade endang buaikan anang dalam ayunan mandeh bade endang mbak ibu mandeh bade endang mbak ibu jika umpamu denailah gadang den tinggal kampung nan halaman bayi marantau ke tanah jauh bayi marantau ke tanah jauh. Susah bana denai dirantau biasa benggo den kirim juo deraso cinto kampung halaman sonyo kampung maimbau pulang tabayang gurau sasamo gadang tabayang gurau sasamo gadang. Masih bersama putra bungsu dan juga bersama Yohen. Jika di kana mandeh bade endang buaikan anak dalam ayunan mandeh bade endang mbak ibu mandeh bade endang mbak ibu jika umpamu denailah gadang den
Baik, kembali berlalu. Oke, satu tembak.